Lokasinya ya, kita ngambil posisi di sini aja deh. Mana gimana? Sekarang di sini aja. Videonya? Yang video. Tadi Yang video. mana weh? Terjun guys, terjun. Aduh. Alhamdulillah sudah sampai lokasi. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Aing Mancing Mania ya. Kali ini saya mau mencoba lagi mancing umpan belana di muara yang sama, lokasinya biasa di ujung hutan bakau ya. Ini muara paling ujung. Dan seperti biasa saya menggunakan umpan roti tawar ya, dan seperti inilah umpannya digumpal-gumpal di atas pancing di bawah pelampung, dan seperti ini guys. Ini gumpal-gumpal biar nggak lepas kepal-kepal, dan seperti ini, seperti biasa ya. Dan nanti ikan belanak mau makan di sini, dan nanti saya tarik, nanti langsung nyampe di sini. Oke guys, tidak nunggu lama-lama, banyaknya udah nunggu deh, banyak banget. Oke, kita langsung lempar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, dan beranaknya nih guys, mantap guys.
lagi guys, mantap. Ini belanaknya ya, mantap. Oke, kita nambah lagi guys. Langsung dimakan guys, treknya cepet. Oke, lempar lagi guys. Balik lagi guys, mantap. Mantap ya. Oke, kita lempar lagi guys. Langsung dimakan. Mantap. Mantap guys. Makan sendiri. Yes. Mantap ya. Ish. Lepas. Mantap. Mancing mania mantap. Oke, kita langsung lempar lagi. Alah, mengganggu bahaya. Langsung dimakan guys. Trek. Mantap. Babon ini berat kayaknya. Mantap guys. Right. Belah. Guys. Oh, wancang. Naka Oke. pintu ke yau paten wancang yau kolai. Kolai hapu ha. Oh, jod dan apa. Untuk kolai citen dia ten. Oh, citen. Oke guys, kita lempar lagi ya. Ikan belanaknya mau makan ya sekarang. Semakin sore semakin banyak. Langsung disikat tuh. Langsung dimakan guys. Sikat. Oh, mantap yes. Strike guys. Udah lepas.
Oke, lempar lagi ya. Langsung kita sikat. Wah, dapat lagi guys. Oh. Duh. Mantap guys. Jun lepas dia mantap. Mantap. Mantap pokoknya. Panen strike ikan belanak guys. Oke, kita lempar lagi ya. Langsung dimakan babon. Mantap guys. Lepas lompat ke darat. Oke, lempar lagi guys. Langsung ditarik ya. Sikat. Mantap guys. Aduh. Umpannya masih ada ya, langsung lempar aja. Tarik. Umpannya masih ada. Lagi di channel yang sama ya. Ini kita mancing lagi teman-teman. Tempat perkumpulan ikan belanak di sini ya. Tarik. Kebetulan ada teman saya 2 orang. Dari samping saya Aing Mania ya. Oke, kita lanjut ya mancing spot Tarik. yang lagi gacor banyak ikan belanaknya. Belanak babon guys. Mantap ya. Mantap Ya, guys. baterainya Dor. Ganti. Oke guys, kita lempar lagi ya. Ini banyak. Ngumpul.
tarik. Jos. Oke. Mantap. Ish. Mantap guys. Umpannya masih ada ya, langsung. Langsung disambar. Ayo. Straight. Mantap. Iya. Mantap guys. Aduh, aduh. Oke, lempar lagi. Langsung senggol. Oke. Tarik. Sikat. Aduh, lepas. Umpannya masih ada. Sikat. Mantap. Mantap guys. Wah. Oke guys, berhubung cuaca kayaknya mau turun hujan ya, mendung banget nih, takutnya nanti kehujanan. Oke, mancing kali ini kita akhiri sampai sini dulu ya, berhubung cuacanya buruk. Oke, kita beres-beres aja lah, nanti kehujanan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.